Allo ti, ti veses, io sun in febra da ballapoi della EM che questa fin d'jamna a cuozza oz las proximas quatter jamnas. Cun quei che oz venderdis cun nus registrein l'emissiun, stau buca la Svizra ha gudignau emprem giug encunter la Ungaria. Sperein silmeins. Mo il sport da ballapoi ei in sport cun emoziuns sil plaz. Nu che vegn ei magari seschegnau, suenter il giug eisi denton lu el bia vargau cullas emoziuns. Tut auter eisi en cass d'uiaras. Leu ei la pasch lunsch naven, per exempel ell'Ucraina, mo per la pasch vai questa fin d'jamna en Svizra, nua che fetg fetg bia persunas serimnan. Datier da Lucerna, el cantun Sutsilvania, sesanfla in cuolm cun in hotel exact aschi renomau, il Bürgenstock. Quei hotel, situau sul lag da quater cantuns, ei normalmein renomaus per esser in liug da ruaus a naven da tut il trubel. Mo duront dus dis vegn igl entir mund a mirar sin il Bürgenstock. Perquei cheu ha la Svizra envidau il mund ad ina conferenza da pasch. Navonta tiaras han tochen oz dau tier da vegnir cun lur presidentas e lur presidents ni fetg impurtonts politichers e politichers de lur tiara. Avon dus onns, al fevrer 2022, ha il president della Russia, Wladimir Putin, termess sia armada ell'Ucraina. A dapi varga dus onns vegn fatg uiara sedosta l'Ucraina encunter las attaccas da Putin all'armada russa. Il cumbat sto l'Ucraina far tut sezza. Sustegn sa vegn ella denton da massa tiaras, seigi quei cun armas per cumbatter, mo er cun scolaziuns, daners, medischina a bia autras caussas che drova per surviver. La conferenza da pasch da questa fin d'jamna vegn denton buca purtar la pasch ell'Ucraina. La Russia ha lur president Wladimir Putin ein buc envidai. Cunzun suenter ch'els han detg claramain ch'els lessan buc esser dalla partida. Auter al president dall'Ucraina Volodymyr Zelensky. Lez vegn ad esser presents sil Bürgenstock. Las finamiras sil Bürgenstock ein peia buc da purtar la pasch, mobein duein gidar da far in pass viers la pasch a migliurar la situaziun. E perquei datti treis finamiras. Segirar al provediment da nutriment. Cun auters plaids, segirar che l'Ucraina vegn da exportar lur graun. L'Ucraina ei ina dallas tiaras cun il pli bia graun e fetg impurtonta per segirar al nutriment sigl entir mund. La finamira ei da gidar ch'il graun dall'Ucraina sa bandunar la tiara e sche regia uiara. In'autra finamira ei segirar da prighels nuclears, cunzun dalla ovra atomara Saporischia. La pli gronda ovra atomara dall'Europa ei gia pliras ga vegnida donnegiada lev pervia da battaglias. In accident dalla ovra savess haver consequenzas per l'entira Europa. Perquei eisi impurtont da garantir la segirtad. È in impurtont pass viers la pasch ei il barat da perschuniers. E quei duei esser ina dallas finamiras sil Bürgenstock. Per ina fin d'jamna mira igl entir mund silla Svizra. Las tiaras che ein dalla partida, ma è tut ils adversaris da quella conferenza. A perquei drovi ina enorm gronda organisaziun. Dapi dis vegn drizzau en sil Bürgenstock, per exempel cun ports per helicopters, ha serrau giu igl entir cuolm per garantir la segirtad. E vegn protegiu servers alla reit digl internet en Svizra. La conferenza sin il Bürgenstock porta poi a buc la pasch denter l'Ucraina e la Russia. Mo duei esser in emprem ad impurtont pass en lezza direcziun. Sche la conferenza da pasch ei in success, dependa buc mo sche las finamiras vegnan ademplidas. In success eisi era sche dat aunc ina proxima conferenza cun dapli tiaras sco per exempel la China ni schizun la Russia. Tot per la gronda finamira pasch. Ma uss tiel ballapei el campiunadi d'Europa entschiet duront las proximas jamnas vegnan milliuns persunas ed en tiara tudestga a mirar ils giugs dellas differentas naziuns. 2,7 milliuns fans els stadions. Mintga giug è numnadamain vendius o ed er en Svizra datti in'euforia. e tier fetg fetg bia affons, perquei vein fatg ina viseta a Sedrun. Plein concentraziun, cun ina clara finamira e gronda luschezia. Els 24 giugadurs dalla equipa dals juniors Sedrun Mustér ein pinai pel davos giug avon che la EM entscheiva. Iniziamo giuvens. Ja, sind bi Mo sco tiels profis dat in nagin giug senza trenament. Perquei serimnan ils giugadurs mintga mesjamna sera a Sedrun sil plaz da balla. Un quei tiel davos trenament. Ja, senza pli giug. Els juniors trenan da controllar la balla e da dar pass in a l'auter. Tecnica ch'ins sto saver sch'ins vul gudignar. In trenament sco els profis. Quei rein? Ja, schön tic dribbling da scheia. Sità scheia. Il trenader dat in pass, lu sittein nus il gol. E co va quei? Bien. Gol ist wieder puspei. Per tiar la balla e siatar quella el dretg liug. La forza, magari cun in tec cletg, datti lu in gol. Il trenader fa squetsch, che team seigi pinaus sil giug final. Tempo Martin, no? Bien goli. La tensiun crescha ed ils giugadurs ein plein speronza. Inis, tempo. Il davos trenament avon la EM, cosa sentes? Io se sentel nervus pel proxim giug. Tuttina sun nus gudagnai un po dal maximal da nossa gruppa e adina motivar ils collegs. Mintgaton sun io nervus avon da giugs et che quei cool da da balla dins ei co en in flow ch'ins dat. Pi bia me bu. Ian polta betg gudogna ed i san in giug. Avon che il giug s'entscheiver sei da sclerir tgi che dat cun tgi. Ina gronda damonda. Clar, mintgin vul esser el team che gudogna. Mo tgei team gudogna lu era la EM? Also io vud che Francia gudogna. Francia. Svizra. Ronaldo e, e tots Ukraine. Schweiz. Und aber wenn die Schweiz draussen ist, bin ich für Deutschland. Per la Svizra. Sco els stadions gronds s'auda els fans vitier. Glieud che mira tier agl ur dil plaz duront ch'ils giuvens battan per far gols. Quei sa fa vegnir in tec nervus ed ei magari ina sfida. Io se sentel nervus e vesel che la persuna è co per mei. Lu dun io emprov da dar miu meglier e tuttina als trainings dun io adina miu meglier. Ja. Ah, ich mein normal, io mir einfach was glieud se concentrescha sil giug. Ah, ich mo quei. Il giug final ei intensivs e sperts. E sche quei ei il davos trenament avon la pausa da stad, selegra ils profis pigns silla EM ed ils giugs da lur squadras. Mo els san è, per daventar profi tongi buc mo da mirar ballapei. Io mon plitost da trenament perquei mo mirar ils giugs da balla gida schon, aber buc sco trenar, trenar e trenar. Ballapei schon per mei in dils megliers sport e sch'jeu vi quei per mei veta stoi jeu era trenar per quei. Jeu da bler bugen ballapei. Daco? Per ballapei ei miu hobby ed jeu hai bugen ballapei. Jeu dun pli bugen. Jeu dun pli bugen. Jeu dun pli bugen ballapei. Tenor puncts ha ina squadra gudignau oz. Victurs ein denton tuts. Els giuvens partan la pissiun pel ballapei ed ein in team. Il team da ballapei Sedrun Mustér. De schon dus differents monds. Per ina uiara l'Ucraina ed eu en auters loghens dil mund e lu ina fiasta da ballapei en terra tudestga duront las proximas jamnas. Ed jeu fetg oz emo ia valigia, sto sper mirar ch'jeu hai tot, e mon en direcziun terra tudestga al campiunadi d'Europa. Tschüss, tochen! Ah!